Jo, witam was. Dzisiaj wam pokażę, jak robić skrypty za. To jest skrypt, jak robić kościoł Z. A więc tak, zabierzmy się do pracy. A więc tak, jak widzimy tutaj, mamy BintK, to jest jakim wystarczem ma to się ta instrukcja używać, to jest a:/handle i komenda. A więc tak, to jest i to jest skrypt na włączenie, wyłączenie silnika i jest blokowanie i zgaszenie światła, zapalenie światła. Dobra, zobaczmy się do pracy. To może pierwszy przełożony komenda. Komenda jest chmur. Ja na auto. Dobra, czas. To jest BintK. Może nie ja dam I. Albo I. No. Ja wezmę ten pokazujący tylko dwa. Teraz trzeba przetłumaczyć. No, tutaj. No i kopiujemy to. Tutaj no. I tutaj będzie raz plus. Zrobiliśmy też słyszałem no i to się przejdzie. Mamy poznać jak system.
Stawiam się, czyli nie będzie może chować z tego, co ja tam. No, cześć.